Misteri hilangnya pesawat Malaysia Airlines MH370 adalah sebagai berikut. Pesawat Malaysia Airlines MH370 adalah sebuah penerbangan internasional yang hilang secara misterius pada 8 Maret 2014. Saat terbang dari Kuala Lumpur ke Beijing dengan 239 orang di dalamnya. Hingga saat ini belum ada penjelasan resmi tentang apa yang terjadi dengan pesawat tersebut, meskipun beberapa puing-puing telah ditemukan di Samudera Hindia. Beberapa teori telah diajukan untuk menjelaskan hilangnya MH370, antara lain pembajakan, bunuh diri, kegagalan teknis, ditembak jatuh, atau diambil alih peretas. Penelitian terbaru menunjukkan bahwa pilot MH370 mungkin sengaja mengubah jalur dan kecepatan pesawat untuk menghindari radar dan menurunkan roda pendaratan saat menghantam lautan.